lertifikasion de misie Lalime? Dabor, ou bizin poz ou lakestion, ki manier sa inn arive? Sa inn arive parski Paul Bérenger, kom touzour, so peti ze kominal, se poukwa nou apel li so ze kominal siantifik ki'nn amenn sa. Li finn bles le lider di PMSD dan son orgey, dan son fason de fer, li'nn bles li. Donk, la premie soz ki bizin demande, kifer sa inn arive? E mo krwar mo'nn get misie lonorab Balette lor televizion yer, li'nn bien explike. E mo bizin dir, mo felisit li, parski dan lavi, ou kapav aste boukou kiksoz ek lamone, me dignite, ou pa kapav aste. Paul Bérenger inn fer le mem ze ki li abitie fer depi 40 an, li pe fer sa ze la, li. Setadir, anbet dimoun, fer krwar sannla pou sannla. Ou pa'nn trouve la, li ti dir Ram Jagthan kapav vinn Premie Minis, li'nn dir Dulloo kapav vinn Premie Minis, li'nn dir Ashok Jagnnauth kapav vinn Premie Minis. Me zot pa lor lalis Premie Minis. Me selman zot manz zot kou, zot kabre, zot res trankil. Zot pa pou reazir. Fode ou ena dignite dan lavi. Mo felisit Maurice Haleck pou so dignite e so desizion ki li'nn pran enn fwa ki li'nn trouve ki mem rod manipil PMS. E kifer li'nn fer sa? Sinpleman pou gagn vot bann partizan PMS, se tou. Ou rapel kan Gaëtan Duval mor, dan enn lamor. Sa mo dir bann dimoun kapav mars lor kadav sa. Dan enn lamor, Gaëtan Duval fek mor. Ki deklarasion Bérenger fer? Li dir li ouver so lame pou bann partizan PMSD. Li akey zot. Dan lamor? Tann fini lamor, fini fer tou so bann seremoni la, ou koze. Me dan lamor mem finn dir sa. Setadir li rod servi dimoun. E ena enn koze an angle ki dir ou, zordi li rant dan so langrenaz kominal siantifik. E sa mo fer enn lapel a tou Lil Moris, a tou bann Morisien, sirtou bann zenn. Dan sa siek la, nou pou gouvern sa pei la, nou dir modernite, modernite ek kominalis siantifik pa mars ansam sa. Mwa, mo karyer politik, toultan mo rev, sete rasanble le Morisien. E kan mo trouv zordi lafami ble pe rasanble, li fer mwa tre ere. Dayer, mon ami, le vis-Premie Minis, Xavier-Luc Duval, pe fer enn travay extraordiner dan le gouvernman. Avek sa reunifikasion la, natirelman, li pou gagn enn lafors, enn motivasion osi pou travay ankor plis. Me sa pa deranz ou ki Haleck ti la, li'nn ale, li'nn revini? Wi, sa enn kestion L'Express pou toultan poze. Kouma zordi, mo trouve L'Express seki inn dir lor Haleck. Me lor lezot, zot pa pou trouve. Al dimann Dulloo ki ti pou gagne, ki li pou fer li. Parski zordi pe dir ki, me ki minister. Mo bizin dir enn zafer. Pa rant dan piez. Enn dimoun bizin ena dignite, mo finn explike, e liberte de swa. Get, mo dir ou enn lexanp. Mo pa pou donn li enn linportans, parski li pa enn boug inportan, me gagn boug. Li dir li malalez pou retourn dan Lalians Sosial. Retourne, li dir, savedir ti deza vini. Ou pa kapav retourne si ou pa'nn deza vini. Li malalez, me li alez pou asiz parmi bann transfiz ki akote li la. Sa li alez, li ena prinsip la. Li'nn dir li pou siaz enn indepandan, me li pe koz enn gro manti. Bérenger finn fini dir li garanti so siez dan nimero 17, e mwa mo kapav dir ou, Guimbeau pou kandida MMM dan nimero 17. Li pa pou kandida indepandan. Si ti ena prinsip, res kandida indepandan. Me ki ou'nn propoz Haleck, hein? Nanye, Haleck pa'nn demann mwa nanye. Dayer, mo krwar ou ti laba dan legliz. Premie fwa nou ti zwenn, mo pe dir li, mo pe trouv bann zafer, li pe dir mwa inpe ki'nn arive. Apre, mo'nn zwenn li, kouma ou kone. E Haleck pa'nn fer okenn santie. Se poukwa mo dir, si enn dimoun vinn ek gouvernman Ramgoolam, tou kalite lipopoul pou tire. Me kan zot al ek Bérenger, ale dir mwa ki Bérenger inn promet Dulloo, Ram Jagthan, Ashok Jagnnauth, Guimbeau, Naidoo, Naidoo, mo krwar, li'nn deor, li'nn perdi so plas deor mem li. Ou trouve ki Bérenger inn tret li, me se bon. Kan ou pa konpran politik, ou bizin gagn bann kou. Nou pa lwin d'enn alians ble, blan, rouz, alor la. Ble, deza dan Lalians Sosial, rouz deza la, e nou a get enn kou devan. Me Bérenger fer ou enn kado extraordiner, finalman, hein? Ou kone, li pa'nn fer mwa kado, li. Pa so lintansion fer mwa kado, sertennman pa so lintansion fer mwa kado. Me selman, li rant dan sa langrenaz kominal la. Letan rant dan sa langrenaz kominal la, ki li'nn ariv sa la. Apre, touzour li rod servi dimoun kouma bann pion. Se poukwa mo fer enn lapel osi. Ou kone, mo donn ou, enn lexanp. Nou pa kapav roul enn pei lor kominalism. Enn pei miltikiltirel, miltirasial, pou fer kominalism koumsa, bouz bann pion kominal e met ado, anmemtan, li pe met ado bann lezot kominote de Moris. Olie rasanble, pe divize. Zordi, pe dir ou pena plas pou enn kandida de la kominote sinwaz dan nimero 2. Se inpansab. E pena plas pou enn, anfin, li pe ale partou, li pe fer so bann ti kalkil, li pe ale mem. Li'nn debalanse, kone ki'nn arive, mo kone ki'nn arive, mwa. Pa ne lapolitik yer. Li'nn debalanse, parski letan li'nn koumans met enn kandida, sa inn koumans par enn kandida, sa. Me kan ou ser sa ze kominal la, li ariv koumsa. Se poukwa mwa, mo dir ki enn lot lexanp, sirtou bann zenn, bizin tourne ver lamodernite, tourne ver le rasanbleman. Tou kominote ena konpetans. Pena okenn kominote ki pena bann dimoun konpetan. Mwa, mo fer enn lapel, e touzour mo rev se de rasanble, mo fer enn lapel ki tou bann kominote pa les zot anbete, zot bizin partisip dan devlopman, e sa pei la kapav vinn ankor pli for, parski tou dimoun ena zot plas dan gouvernman. Se poukwa mo fer sa demann ki nou res dan linite, nou rasanble, nou get devlopman, nou get lavenir, nou pa get lepase, nou pa servi le metod di pase. Eski ena enn sans ki ou donn Maurice Hallette enn portfey ministeryel sou sa manda la mem, vi ki ou ti dir ki... Non, kone ki ou fer, al demann Bérenger, sipa li pou, ki li pou donn Dalloo, ki li pou donn Ramjattan, ki li pou donn zot, fer ou travay inpe, pa zis nek kritik gouvernman, lerla ou vini. Mo fek explike la. Mo fek explike, Maurice Hallette pa'nn demann nanye. Non, mo pa demande, eski ena sans ki ou ofer li? Ou pa dir ou, sa mo prerogativ sa. Li koumans travay lor lalis, parey kouma Misie Bérenger pe fer. Non, mwa, mo dir ou, lekours kan large ki seval galoupe. Hein? Preparasion, nou fini fer pandan 4 an, nou fer preparasion. Ena enn ti lanbians kanpagn elektoral, se malin, ou santi enn ti... Non, ale, pa fer nanye, li bon, sa osi. Pardon? Enn formalite. Non, mo pa dir sa, mwa. Non, parski, kone, zame, bizin touzour ladverser, li kontan fer, li pou, mo konn kanpagn ki pou arive. Kanpagn ki pou arive, bann fos alegasion, bann atak personel. E get zordi mem, mo'nn trouve lor lordmer la, alegasion la. Inn fini vinn, on va dire, koupab. Me si ou get diferans ki tretman bann dimoun pros ek travayez gagne, leres ou pou trouve ladiferans. Donk, ou kone, zame okenn konba ou pa sou-estim bann adverser, sirtou ki pou fer bann kou ba, pou fer bann atak personel, pou invant bann zistwar ki pa existe. Sa ki nou bizin fer atansion. Non, non. Non.